Bismillahirrahmanirrahim. Iyo tinggi batang malapari, iyolah sutan dari parjuro. Yang sama-sama kita hormati Bapak Bupati Tanah Datar, dalam hal ini Salang kain saluang tu kinyo, nyo ado ayam bangkok jo ayam kampuang beda. Kalau ayam kampuang bakodek, ayam bangkok telanjang. Satu sampai duo. Kalau kau pilih, ya. Lah, ada. Oi, nah. Wih. Lai ko. Kan lai ko. Kan lai ko. Kan lai ko. Tinggal. Eh, ndak. Dari yang sebelah situ mah, apo jadi apo? Dari balai. Iya. Oh, iya. Dari mana, Pel? Ampel. Dari mana, Mas Irfan? Cik, cik, cik. Awas. Awas. Awas, enggak. Awas, enggak. Tiga, pikir nah. Wah, salakang. Wah, wah, kami dah, wah. Duit nah. Duit dia. Dia mau kapten, Ol. Wah. Biarlah, Ol, tu mah baranti. Dah lah, biar. Bang, bang, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Di muko ado jawi padu, di balakang ado jawi lewat. Jadi, diharapkan untuk berhati-hati dan jaga keselamatan. Yang ado di pangka sawah, untuk keselamatan. Lagi adik-adik kita yang berada di dakek paga, paga terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Pekak. Ni lah, tapi nak pakai. Dia pekak di tangah. Hah? Dia pekak. Iyo. Dua. Acil kelelek beko di. Oke. Dah, dah. Bialah bagi. Ah, jan ngecek indak aja leh. Hah? Tak ada. Ah, sikit sudah tanyo. Sorry. Sorry. Gede.